Ini yang miau cewek gua kan? Ya, tak usah ya, pakai ngakuin. Lah gua apa leh? Lu mau bukannya, pamornya. Bukan gimana? Ya, lu mau Mia bukan nggak pantas. Lu udah pantas sama si Om. Surat apaan? Ya. Surat apaan? Jangan belagu dah. Fotonya. Ya. Jangan bakar-bakarin dah. Saya kalau pengen nggak dapet si Mia, berhenti jadi hansip. Berhenti. Lu nggak dikirimin foto sebenarnya, Le. Foto si Mia. Hah? Foto Mia. Lu dikirimin foto. Ya foto si Mia. Foto mertua lu. Ya. Pak RT mah jangan. Kesatu seorang RT, kedua bini Pak RT kan udah ada. Yang anaknya Pak RT satu, yang sapian cacingan kan? Yang cacingan anak Pak RT kan? Si Mia. Pak RT, anaknya? Ngasihin surat. Pak RT.